Nyuma ya ndeto kumira gukirikana MCA wa MWANGATHIA Njuki Mugambi ni umwe MCA barabara ari mbasi nere kwerekana kuwata mutino baikieto kuraya NGABANA KAWIRA mwangaza na ndi MCA unaishumirete Gwiteteera Njuki akiuwa no kakwandilo na kuthukirwa rietwa akiuwa wenetekeretie kuthiatira wendi bwa kariba MWANGATHIA barakuwa ibamwirete barenda NGABANA ithire akiana ariwa ntuku ya Jumatano we akaithira kiringa kura kwebelia NGABANA KAWIRA tene ya buratukwirwa imutugi wa kare. Igoro tuku nyuma ya mbasi imwe kugwata mutino taunini ya mutindo ekirikana irakamatite bamwe ba MCs bambunge ya Miru baada bakugwata mbaru NGABANA KAWIRA mwangasa kwegitariri erigeri ukarangwa rajairi ne mbunge ya Miru na nguto kumira ke MCs barabara ari mbasi neu MCA wawandi ya MWANGATHIA Njuki Mugambi narariku na ndinaru MCA ojo na shumirite KUUGA na gwikawe rune ni RIITWA kuthukirwa na watari mbasi neu kuratweka Njuki oni mheshimiwa MWANGATHIA ndirari ki grupu erera mbasi ne ikiona accident igoro na mantojo jathiuruka in the social media jandetera thina muno ndene wandia kwa anto bendingaira mburagia ninge no turagia maoni lakini with the strongest terms possible ndenda ku dispute that message bugeni nterari mbasire na mantojo nyantajeje ndirajero jamenyo tuko ndaringero thimu from every side kiora gwa Njuki ne atea na buru ndenda ku dispute mantojo linda minority rokere na ririe ke one of the TV stations na bando agweta Njuki akiuga Njuki narareo ndenda kumwira kindly nasis na natigane na manto ja Njuki ntirareo na concentrate na manto ja akithe wande ya MWANGATHIA intigirwa Njuki kingi MCA ujo waliuga mugambo na kajo karathikirite thaiji ni kamukari wa MWANGATHIA na niwo kabaringira kura ta mutongeria wao mbunge ya Miru kirintuku ya Jumatano ndira muswanda jujweregeri kwareirwa na kuringirwa kura na oni ninkaringa kura ya MWANGATHIA Jumatano toba MWANGATHIA beje nkaringa kura yao indiorokete ntorene inbetete kanisene lori antoba MWANGATHIA borenda atea ndabori support impeachment kana ndage go support impeachment bambera ndio to support impeachment na oni maoni yanto bakwa ejo ndingatireta na nyamono. Number 2 narua ndati na public participation BARIA BARETITE bara antobara bate go support impeachment bara umarire oto nyomo ukarige public participation oni ndokera public participation antobako ba MWANGATHIA beja twatinda abo bandu baita maoni yao ora bakwenda gukara muthiene Njuki ariuga wateta yutate ne MCs bangi na wena thomete muswanda jujureti mbunge ya Miru ni mutongirwa baraba inge Evans mawira karia akiuga kioto kireomba kwa NGABANA mwangaza kumane na muswanda jou ni kuringa kura ya gwitekeria NGABANA mwangaza umagare obisine oni ntumbakorekana na MCA bo bange bara ba gwetekania na impeachment na tinyo implement impeachment motion notice imethomete clearly na ndona not even a single statement ekiri orongo kwa conscience yako very very clean and very very strong principles that are stand by justice egitaronde na justice embonia arankaringa kura taringa yes impeachment nkethwa nkoro kwa unjustified conscience kwa temblim na nkethwa ndithiretie Amiru justice na ndobako ba MWANGATHIA kuma wandine ya MWANGATHIA geshigo mbunge ka centro imenti nke report rante toshewero rea kwa RIITWA ni mutugi kare.